Rurukirana utogosika bosionigo abaiboli bagenderete gosemwa kwenekya munango bwaterana bale n'abarimu eryogokinya kisemi ase chisukuru nani gabakago kwanwa chingaki cyomuyega abwo kubekerwa egutwa yo kugenda umutima ko yokabero mukonyi bo mwalimu omunene abwe skuru ya Eronge DOK Charles Nyakoe okwana boigo mo nyakerogo bwa ikombekeria kia barimu kiana tiro sagerwa masaba Joseph Oranda tuti niganyalira ko baga kubolia batenende be skuru gose chi sponsor batige gwesonania amono botenene bwa botambo bwe skuru na kwena na libaga barimu banene banyara ko bagwikirania emeroberi ya botamba se skuru asiboigo nyare ko bakobolia baiboli banyara ko bagosegeta bana babakwerikie liko imoke chikosi chiria cyobubundia chingake chiboigo nigo abarimu ba junior secondary babere bakuboliwa kwenekya munango igwera bale okoragwa we serikali eriwetanga korwase okwenyora ase egesusuro umuliki oito Paul Kapokara naikira na somo yego yina gutwarigana robotiro kubatia gago kwana ase umuyega bwo kumakira okwahelio Mwalimu Charles kurwase skuru yiga nigo agendere ko bagakubolia baibuli kubwaterana mo n'abarimu bunenchire ye moyo kusira chisukuru asaburira abarimu gokorebere mo yabo bwikirano egendo ndate batebya abarimu baito bali in the service ubarimu bwakongire ande mono ndate batebaiga because of the new system we are ready to adjust togenda ndate ko yirige linga kiago kora kinga kia kogenda ande gendo gyo kandate batebya abarimu ngelinga ki amasese ni bwarion spiora nyore igara ruwe asega asieri ya ora abe gokorera abana banyasaye na skuru ende yonse gokora buya kuna lazima tobe negendo gekurukwa oboerera ni obuya kurwa saba iboli abarimu n'abana unabona abantu mbanaletenga mwana wana na kweke boko kwamnyoka go chikoti abande tu age tu ebiboko no tora kundukweti karumonda wako mwane ke boko tali amoita atuti bwigo nigagendere ko bwagosemegesa kukyo mu Gusii kwene kibunango somya bale abana eri gwekonya samatukabo alebosyo asasegetera bali bakole chisukuru kwebwatanya mu chisukuru cyobubundia nenchire yemu yo kwenyolera ubumanyi burabakonye asubugi mu bwiga mu understand buya sana ngamali mutakoda diki tayo kisemi na cyoko umwana anagotara nakyo naenda abana bali baito bali isiko bakorete form 4 na class 8 batabwatigasi bagokora basoe polytechnic youth polytechnics are there basoe village boy basoe national polytechnic egere basoe mirimo ya magoko egere bacha gotokonya igo biga kwanire gorje sponsor se chiskuru asabaganiriye kunyara ko baba gweotorana kurwase ogoturene chisukuru kulinde kurwa morokelia rere chiskuru chigago kinamo nabana kwenyora chimbwa chingiya igo boigo aganiriye abarimu kwegwa libaga lyo gosomya skuru ende yonsi sponsors you are interfering with the schools asenge into that komina na nainwe ntagete moenda masome the education act the role of the sponsor it is about molding these young children bari chisukuru spiritually but you are not there kwanda ko ligi chibesa to yoko genda tebe ninjentagete ko butole meteye ngoni kwale kintete gokora no mwalimu tayo bwata certificate eri akolete college eri kire SDA eri kire Catholic eri kire PH. And that is why they are supposed to teach any school in the country, as long as the atmosphere is good. Na ndonye mokora muta itikoza abarimu abatobaete mubatageti teba tobarushia yole taba bali okora teki bali be sponsor tolengo sunu isenia abarimu bali ora isenia ase school ego soma otherwise abantu baito tigatumanya kisemina kyo the key to anything tokore uneta keire omweli oye nigakwanira igoro ya abarimu bali aba junior secondary asatebire gotiga kungainwa elio gweotorana kurwase gesusuro ekyo serikali rabaseko barambulire kiara yentukira abairere gucandika samatuko amange na kubure ko babatwereru kebintu bigendrete kuruberigwa mwandamana tokabatebitiga mandamana aya ngo butumule mukangainwa abande bakireka kero mwaturoche toche tali ase mwarenge tokobatenga gakira na kujigisukuru ngolikumure mukwatwogera iliogi lakini bali baigwete bakarika marube apology pospi asabantu 10,700 bali baetwa marube so cause letters abalimu 742 barobagata barobna basaja bono iga chisekura chiri chiskuru chikote badusubwe tamtebo barora baibuli bawo and you know once kwa read register ya TSC tali raisira ne kobo mwalimu ginko reporter getaseni kya bwanjete kya Ndizi TV kuruge Gusii nsemechiga cha Masaba North ibeye county Nyamira inchego nkuruko polikapu okara